ne mambia ngeto konyora na sembe wa na somoroberubo ensakia litukone ya Jumatano kitarikianda mutenyo kabiro mwako jiwe ne meronkebere nebere litukori rero karato itariki kianda igitwatgeire metienye 5 nomo gocia sobo jore bonne pu mwako yekiane gojo kora kana kitariki kianda mutinyo 5 mwako jiwe ne meronkebere nebere igomono gochakera rero igotwatgeire igoro metienye 5 nomo gocia sobo jori bonne pu mwako yo atari ara bitwabwate kone ni gotwa kwariganirie emambia bona somoroberubo ensakia obenaintwe kurboni gago kajinsi to chabona mabinyorana Rabo tambe ni gotoko base studio twasoga gende twakora ni mwanju itomuriri kyaro tabetyo na into tabetyo nsakiteko barakini bana muna mwanju itomuriri kwa beroro igensa akeni goji yawende kwendete kwerigani ujase ba kyao kwa bokira senjera ere endo ngumwanju muriri ni wanto kwari ni ase eri bagari yabene no yakubamu na into go ikomurinya rabo tambe ngo batebino na to karo ko bangiruchi egasi yawo to kunya kubol tv yawo indo ende nera kutorigeri ni go waswa sense meri mitandao zameri ya Facebook tonyora NDC-TV News kwa sensa media YouTube na bako tonyora NDC-TV News na ndi na bako to tweet @NDC-TV News na kangali kiao ni gotokiari ndikira lituko kira ensa kire dagika wetera se namba yera siskini yao kiwatomire uchumbe yao ni gotoko yasoma ni gotoko nyora asenjera yubo ikira ni gototebinka kiyotori litukorunga kikwabokire akiorobereti kiara magana na mange igasine nyingere na engwandora sikibao kiao lakini totebinka kikwaboke na nengai otori litukorunga na ile libagalia bana kokwarigania kiana mange twakwarganiri bona gotambere teriane Brighton Makori yake gimo mwanju murigereria na inche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita ekaroto akwariganirie egerto ko chakiriri tukuriao tokorosereri tukokoro asomorobyo bwensakia morobyo chire nkuma imena isiko yorogongoro gusi akoreto na banta batingu kurugaiga ase studio karoto babere nabege producer ita serieta omosai jimo nero no ara sensemeriende ye studio kwene kyanga chibicha na mariogi agwikera senchira endunge igobone mambea ontomanyete nganengiere kwa bokirubya echina chichinsa kolendo mugusine getinginye kingaini bari babugete mambya kigima mambya chuni bakagenda sebi bago bakagenda semirimo yabo tobate bangambya mono erigerie umukianoro okoreta matunda mayasemesa bana bakwenda chiskuru bono ayerera abantu bakwenda emirimo ayerera abantu bakwenda chiobisi aho ayerera singinjonga chinsa na chichi nando mto Brighton onyorere tkolera neria Jumatano simanyekane tubuna Women Crush Wednesday yani ritukolia basubati special dedication korwase Sara Nyarangi ntita buchia sabasubati bonsi asinginjori tkolera rero olimanyekane teigo igore ara basubati eigwe asemole asinginjoneri tkolera no ria Women Crush Wednesday WCW egererende karoro mungi na bumungu so karoro mungi na bwamachiko igo kubwatia mangana ya maya na kuligirie family yao egere amangana amanyakoba boronge bemono tubwati gwetera se mitandao ya Facebook na NDC-TV News YouTube NDC-TV News na karwo ikire YouTube batambeta batabyo mwancho muligeria a subscribe amanya kubeka kangere kwa bekira kangere mwanjo muriri ina twaso enza kiga ya chaka nige ko notify usya ko wiye kangere na ya umurobiri bwenza kyo jagre emesa mangana maya mangana chake usumurobiri ndo nsikuru asigata sen NDC-TV egaro chake kero bekete kangere nige ko notify usya ko manyina ya umurobiri ochakire nkonyorunde ige kero ikira sense meri ya YouTube kali bate kangere kiralia ekero ekarto ya gromorobiri ya koinyulia ya gotura na ya ensaki ya chakire to sokengo tora ensaki nererie igo manjumuria toirerie bagari abena mangu to kwarganira seri tukiri ya Jumatano nyora na litukiri ya Jumatano to yidwa kwana amangana yegisemi imena isko ya gusi aseri tukuri rero tujukomorekera amangana yegisemi anene asichi haya education institutions gusi iskuru jiri chegoro university college amone vocational ngo jidorkulire mwana witungu karase studio chikora chesa jiri mo nenusu kesato mogani to yaro ko so studio kan to kwanira amangana ye university mono obogima we university mborobyo anne karo mete abane karo ko na university nguma jibare ko change ake igondo juko kwana yo karo jinse chigoika nyorana na ndire ran kwena na tore ticket yende
ya gatatu rero ni rituko rya gatatu gusatu cya kwena gitika sana igondo jikwena ne ticket yitu ya gatatu kartu bangi tu chuko boli na igo ujugura ne inde to ko ticket yiyu na mangi to ko beredi mangana ya magaset na ro ya iro boli to no je siasa ne gendrede no ja mangana heriti na ndete ko rwense yitu ya Kenya ne kero murai wense alenga sensa media Mombasa na manga gendrede roje abo sabe serikali bali ba chukuri biro na baro ba tebi ubeti yemere mu gose betigiri koranga ne rikiko asere lili tukolio mwario asibali ba chukulie biro batakire gwetike mirimo igote turenda so mutumbo mo keigo ende to kwirana turaligire check keigo toremba rai bali me yumrobe nani bali ba to beli SMS chao igo tosuka Chenu ni goboro bwengen chomono asubagima bwao kurenda asagwetanaine nako ya chena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinanuku na kurinda chindagira chirio koria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tukuraririwa gatokuria na rida tokonye igori toke tukuraririwa ndika kitomenye buya kebocha una gotambe ngoba tabinga eanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Umabogani ukamel park guko bwaterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo murito mono wobwarie womugusi chitariki 11 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kuvorogo nkurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubukanigiata kurwarago nkurbugusi bikundo untiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga bagbago kiabageni goikache chindagira chikebusi niko cyachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu ubukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nichindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu nyore ebyanda boigone esese umuyigoyo nigura chake chinsa ikomi cha Maragoba na boigo nibwatanye emeyega ya Valentine's Eve numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano umuyigoyo nobeye maseyemo aseti byao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi Kita seni kandi Steven akiwa wansuma usiri tukuni ya Jumatano wano teodora kora check yake turarana bari babo kire amo na intwe ane litukeri gabuna Eric Osoro agoteana no ale present
agoteana tigere Justin Mark buna no ari kurugi nsemo jiri cia Kiumbu iyo ne bunge ya Nyaribari chache agote abuna no ari me yumuroberio Bernard Kabeta agoteana count me in no murugio yerutu mamu mwabo Nyanjera Kabeta Brolich Nyambeki Marisera Chikasin and my sons Dan Dixon Boaz na abantu bonzi na mwabororo na ba minetio kwa nabalika na mwabororo na abantu bonzi na mwabororo timeto na mwabororo ata itekori karakini oya kuna Bernard Kabeta agoteana no alime no murugio erut mamu mwabo Nyanjera Kabeta Brolich Nyambeki Marisera Cousins and my sons Dan Dixon Boaz na abantu bonsi ba bururu korabo mwaburura mineti igone nsema nega mwabururu mbia mono Bernard Kabeta asogoteana no olime yumuroberio gotigoto ndrego chisuka go chibosio Waigo mwanchu muligereria ntumanyete amashabiki itona mange timu hapana kosa Korojinsa mwacha machengombu bakora wana Kennedy Semba ale mashabiki ito tawata ngambia mono sana tokwanelie Jared Waro na boigo David Kimoli ayina mashabiki ito korojinsa mwacha machengombu Cyprian Marubi ntoliko mueba ano musubate kwa Euphemia Mora pamoja na Cyrus Vitange abuna mashabiki ali timu hapana kosa chinga kichabo na chichi chokorara kwenda kwa nyoranga nigo bale baguchaka nensa kya twagenda iga bakastokorera bamanya korara ekine gisiye kenene batogote bangambia mono sana boiga mashabiki nale kuruche chinse mo chinde buna New Zealand Canada Australia Dubai asisi preno ntitago tukatagote bangambia mono sana mtu Brighton nditukole igoro nomera neteneri shabiki reto likobwati murobere bwensa kekiandage ikomi andaka goka kegimaga ntabingo ike studio kwa maiga wakire bia wakire njina yanje akoro kwa rispa mumanyi kurisa mujanya matara alia no akonia makara gatebanga barari bane mbanje tumurobere bwensa kyandizi yonsi nero nkurigereria igonga tebanga mbia mono sana muswati rispa no alenge nakamwana kae akego nebirerie tarakinirende rispa mumanyi mbia mono sana sokwendera kubwati umurobere bwensa n'abamenyi bonsi banya mataro bamenyi bageteri abajine kijirani cheito tawate bangambia mono sana kurigereria Ndizi TV abo yokoro sensemo ya Facebook kuwetera Ndizi TV News nara ukulika agote bakuru kwa Esimba Motali agote bakuru Ichuni tuned pamoja ebwate tense pop agote ba Women Crush Wednesday no toli mekabisa ine Simba Motali political penicillin akolika agote banga Brighton nkwanelie Sarange abanje tokongelie teli Sarange yakuru ku political penicillin mbia mono sana kurwa jinse majiri cha burabu county ya Nyamira bunge ya burabu political penicillin ya sagari ya buronge kuruguna Edward Moyo ekoneni gama ikante mono na political penicillin mbia mono penicillin kurwa jinse majiri cha burabu ongwenyi Douglas kuru jinse mochanya makoroto yego toka sebunge ya Kitutuma Saba agoteana ewardini ya Gisima agoteana nere no ala sumuroberi oino ongwenyi Douglas mbia mono soso muroberi nara nero kuna timu hapana koza Kelly Esther ya tena kurbo basi nyaboterere amo lio kana mama Mary Nyarangi au tena no ali me muroberi o Kelly Esther kurjinse machiria basi nyaboterere au tena una osoire me andera tena gabe sirote potambe asa tena no bali me na mamu mwabo Mary Nyarangi myemono asibari bandete kutumachi SMS cyabo gwetera se mitandao na baganda kutumachi SMS gwetera se nambeyo ende abuno gutuma ni gotoko yasoma buna yaika ntuga sietu no yasoma na kwa mayana yaikire gona igendera gutuma SMS yao ene to nyora senjera yobo kiranyora na bokubwati mirobire gwetera sensa meya Facebook Ndizi TV News boygo na bokubwati mirobire gwetera YouTube Ndizi TV News na bogoto tweet @Ndizi TV News SMS ni nambe yeri gura boss skin yao inde to yenyora senjera yobo kiranu ndo hodaina wegatu nguchiro ko boli area ritukuri ale ko dojo kwa ticket eyo jo kwira sense meria Camelback ekato jo koro obwali wo mugusi nyora ne katasen Ndizi TV amo ge kubotera no bogani Camelback ni ko bono gya koreta iro obwali wo mugusi igori atigiri tukeri muto kora rero
litukulia mambirioka indi tosoya litukulia ichuma ndo chikwenda sensemeri ya Camelback igumuturo ko boli yali gani igondo abole boli omoyo makanyore ticket lakini tutarenda se boli tutarenda se magaseti turarana ali airobolito kana tutarenda kuyali uchuko boli igobono na ekabeta yale omaye boli to ko boli na wiraneri onyore ticket ya korugaiga igo tutarenda sa magaseti ende tumaya kumanya narali are airobolita se tukulera nyorana kuna botambe nyiri ngo tware gaseti ya The Standard asoka boko kwana na inchi ni ngo tware gazeti ya The Daily Nation ase gaseti ya The Standard ni gekorora kana lingana limwa muri ara kandi ni go bono umurai gusoma konyi umurai bwenze Dr. William Ruto anyarire banyarire bagotwara ko musanana no murai bwenze ya Kenya umwe Kenyatta ekorora kandi buna ni go baza kire kwiranira ni chingwana onyore lituko lya moisonde na lituko ligoro umurai bwenze Uhuru Kenyatta na nyarga kumomocho mokonyo Dr. William Ruto asate babuna William nigo atarakora magendero osatara agendera sense yetu ya Kenya buya kolengani ga momochibuna nigo are chigari igoro ase campaign ya gukora kira lituko igobono nigo gaseti ya The Standard limore kitabuna nigo bono liberera ria siasa ria nyarire kuri kwenekiwa gati yumurai bwenze Uhuru Kenyatta amo no mokonyo Dr. William Ruto nyerna lituko ligoro kara Dr. William Ruto alenga sensema ya Western iganyarira ko mwiraneri umurai bwenze Uhuru Kenyatta una yaya nere no alenga semeseri yokoleta bunjoryo ose yokoleta magendero asense yeito ya Kenya igobono okungusanana ni okwanyarira gukororekana gati yumurai bwenze Uhuru Kenyatta amono mokonyo Dr. William Ruto asebono ikagere na libera lia siasa mbono lia kinira asense yeito ya Kenya ndekara kanebuna umurai bwenze Uhuru Kenyatta nigo arakanebuna gochiko mwoko boko murai bw'ikyama ya ODM Raila Amolo Odinga amanganayo naboko yanyora ase page ya gatano nomo sikaseti ya The Standard nyara ko wesomera omanye ngakibono libera lia siasa nyariko kina meyensi yetu ya Kenya nene ekero bono twaro no kungusana na gati yo murai bwenze Uhuru Kenyatta amo no mokonyo Dr. William Ruto Oigo amangana yo nairobolito ase gazeti ya The Daily Nation ase page ntangani abo asebano mokonyi bo murai bwense William Ruto anyartko baga kumuiraneria Uhuru abo asama tebeti buna ekera tebeti buna erniga gukora chi campaign ase chigari ande tranyarko baga kumubwatesia ase wikirania chira chiribalirete abakenya chinga kibali kuliga chikura bono Ruto niga motebeti buna nigo tuikaransete naye ase mesa tukanyara ko batokorobelia igoro ya mangana yestima tuikaransa naye asemesa tukanyara ko batokorobelia amangana igoro yechi technical training na training institutes na tukaikaransa tukabanga igoro yenchira amasomo ko education general education na kie egwenerete ko imense ito ya Kenya wanakara wantainga tinanya go konya obwo kero kende no bolimo inchentu arenge naye ekero tuikaransa na korobelia kiregento our big four agenda usichi agenda chinene chia serikali ekena kio William Ruto atebeti omurai bwense Uhuru Kenyatta abwasa mutebeti nga onyana mangana siasa bring it on reta nyareta abuna gwatebete sengencho omurai bwense ni gatebete nga siasa bono na lia ya rulije ikini chinga kichia siasa aningo chituri ko baoro kyanga intumbarabi na kera makonya ya mutebeti nga bring it on ayareta siasa iyo asengencho chini chinga kichia siasa tororenga na kitogo kora mangana yo igo ekigambiro kia ICC nigo bono getagete guchia komokorera uboringoria gusikomo komokorera interview gose nkwana oyo lenge kuruo borori igoro ye kinake mubwata kya mubwata ntyo mukonyi bumurai bwense asensemo ya Netherlands ime ya Hague abwase ariko mochigwa namangana yechigura buru cha siasa omwaka bw'ikiri 2005 na ibere na mwaka bw'ikiri 2005 na isatu ayonsi igoronga na Kiruto anyariko baga kumuiraneria Uhuru Kenyatta na boko yanyora ase page ya 5 na 3 ase gazeti ya The Daily Nation kore ndekero nkuira na bono enganenene eirobolito ase page ntangani ya gazeti ya The Daily Nation nelinga nkaichi namba chire nkaichi kura chinyinge chire ekerotoro chabana siasa bagenderete kuna gwakira ekoko ense yonsi gosemense ito ya Kenya tuchakire ense moya Eastern nigo chikura chirororo chimilioni 3
chiribu chimia isato neyemo emia yemo na 13 3,301,113 kolenda banyarko baba ko register gose aba register na ko baba kichikura abaya nigo bale chiribu chimia isato na 40 chimia isano na isato na 53 na kianda 340,889 ensema ya Eastern. Ensema ya Rift Valley nigo chikura chirororo chiri chimilioni isano chimia isato 44 chimia 215 na ibere ekerobona baki chikura baya be registry bali chiribu chimia isano nemo 94 chimia 4 na 40 na kianda. Ensema ya Western nigo ebwate chikura wetani chimilioni ibere ekerobono abaki chikura baya banyartwa bakwerikia bale chiribu chimia isato 22 na kianda chimia isano na ibere na 55 nemo. Ensema ya Nyanza nigo chikura chirororo chiri chimilioni ibere chiribu chimia isano na 50 nomo na isato chimikianda 25 n'abantu berigetie guchiwaka chikura gose new voters nigo berigetie abantu chiribu chimia isato 333,774 ekeroto kwa ensemo ya Central nigo chikura chirororo chiri chimilioni isato 3,154,708 ekeraba kichikura bayaberikia bale chiribu chimia ibere 44 chimia ibere na 43. Ensemo ya Nairobi yo mto Brighton chikura chirororo nigo chiri chikura chimilioni ibere chiribu chimia isano na isano emia ya mana 99 ekeraba ntaba ya berigetie bale chiribu chimia ibere 54 chimia isato na 45 nomo. Ensemo ya Coast emilionia ya mayarororo chiribu chimikianda 53 chimia isano na 25 ekerabono berigetie abageni bale 240,377 na gokorera. Ensemo ya North Eastern nigo tubwate abaki chikura bale 614,999 abana bokorra baraba kensemo ya North Eastern nekero abaki chikura baya berigeti bale 113,105 ayo ne chinsemo ao imeyo yense ito ya Kenya abobono berigetie ne total number echikura chire kuru ase ensemiyo igobono kwenyorera amangana ayo origeri numbers nganga ichi number chire chichikura mbarenga berigetie chikura nirenga chire kira ensemo and Eastern, North Eastern, Coast, Nairobi, Central, Nyanza, Western na Rift Valley ayenyorere page egazeti ya The Daily Nation omugano yo chiko yerigeria se page ya 5 na 2 amagana yubo igona ire oborito asekazeti ya The Standard se page ya 4 ni ya 5 kero chitamba chiro kana tabunka yi abantu bakorunga yi abantu bali barabange bakikura ngaki korudo Nyanza koru West County ya Kisii kure county ya Nyamira nabo kwesomera ase page ya 4 ni ya 5 iriburge linga kinga chikura jire ekarabara abagenda da kwerigeria chikura nande bachi bagenda da kweri chiricho ni jerinde banyare bakomanyanga kibago chikokonyeka osenga kibago konya chikura ekara tugoriye ligo jibosio nara saro tumire SMS odena bwa kire Brighton na Sara no ndeime ya ensakia kurukia mabundu kema bundu ni area sebunga ya Nyaribari charge county ya Kisii oyagoteana oindo duel ombiro yagoteana ni gari meyumurobeli yagoteana bwa kire Sara na Brighton no nde ime yo ensakia kurukia mabundu miamono asibali bandate kutoma SMS yabo do duel ombiro kurujinsema chirija kya mabundu na etwanyode SMS yao oika iga se studio bone ka to ndredo jibosia kaseti ya The Standard ebeji ya 5 monigo bono omo nigo bono muraibwe mokonyi muraibwe nsanya ndega komochugwa aso kumuiraniri muraibwe nse uri mu Kenyatta asibono Peter Kennedy mwana siasa Peter Kennedy nyandega ko gakomomojia Ruto na komodebu na koko yandra konya komomochi muraibwe nse okuno gwe korrerieta na ndego na bera chikogarana ba Kenya mbagwakira ekura anekurwa sense meli ya Mount Kenya asa deruna bante barabangalia bagwakachikura ingobona samusabiru na mokonyi muraibwe nse atige kumwiraneria umuraibwense kartu amantwarana chinkwana gati umuraibwense no makonyoe nigo chaja kiri guturubana ase baja kiri kuiranirania kurende nigo Peter Kennedy akumoboli Ruto
atige kwiranirio murai bwense ikina bokira abege tango kekira nyare na abantu kurujen semanene elia central mbanyara bakomwa chikura igo bono nigera tebina yaya kwiranirani ngokorta faide nde yonsi asimana de Ruto netakire atakire gukira Ruto baigo nigarenge asichinsemo chia Matungu Culture Center imeye county ya Kakamega litukuligoro ekerari kumwiraneria omurai bwense ayo nabokanyora se page ya kane kurende karata usuka motu ase page ya gatano bono devolution CS Charles Keter oyo teneto boteneriwe serikali chich county niganya litko baka kwetigie mirimo litukuligoro abwase ararete bene nga wetigirie mirimo na niga guchekulia ekero kyobo governor se county ya Kericho Keter oyoro mubwatani imewo mukonyi bumara bwense Dr. William Ruto nigatebeta bone chine ichinga kichingia agucha komosira bene na kwene kyabuno mwaka ire campaign William Ruto na kwene kyabuna ochire ko bumara gatano bwense ya Kenya Keter nigachoretwe koba omuteneneri bwense mo y'umuriro gose energy omwaka 2015 omutenyo lengo December nabo igo kararinga sobokariri bwaye niganyara tkobaga kwenyora ase scandal au gati yabo ase ensemo y'umuriro enjira kugura ebirengo by'umuriro mense to ya Kenya scandal yabwata mangana mange yabwate chimilioni chibesa kairiro murai bwense omoske Uhuru Kenyatta korosia ekamati yarenge guchya ko mochunguza igo bano nitigitimira muri tukurigoro na nigo aguchya ko mosira bene omukonyi bumurai bwense Dr. William Ruto abwasate betanga injineri shambikiriaye njino mubwatani oyo ime na ndengo cyanda kwena kyanga Ruto ngucyale ko bumurai gatana sense ito ya Kenya ayo nabokanyora se page ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation ndoigo ase gase mangana ina murekira ase gazeti ya ngase dia de star ase page 12 ekara barai abanya anene bali baire birogo bya serikali banya dodwa gwetiki mirimo kuna umwasiri John Munyesi oyo signed the Ministry ya Mining and Petroleum hagate anene yo jukuriye kero kyoboga bana se county eli ya Turkana witera asoba mobwas mio ra umoja ntoroje Ken Obura ne nanyateka kulisaini kurwase East Africa Community Administrative Secretary ni wonera nanyateka gwetiki mirimo Aden Mohamed Nenal Saineti buno mwasiri konyo romo wasiri East Africa Community and Regional Development nere nanya twetike mirimo ase nditukuri rero lilio mwelio ase bali batakere gwetike mirimo bali bachukuriye birogo awo nona se county ya Kisii ntwaroche omwasiri bwa konye oyo konyo mwasiri bwa mangana youth and social affairs ni mindebinge nanya twetike emirimo echate Duke Mainga echate nanya twetike emirimo ntonya tena mwabisoya omukuru konye okola emirimo ase county ya Nyamira asensemo yegisemi ose education director asensemo ya Kisumu era nyadeka gwetike emirimo isakanya ngau ende nera ira nase county ya Nyamira ende nanya kuriye kirugo ekemukuru ase chinseme jigo abara ina abanga batakere gwetike emirimo ose bakagero gwetike emirimo litukuri rero anene bali borokire ganga yabo yo kuriye birugo ime yense yeito ya Kenya ndo yorebuna diji kondiri gote abuna aba MCA bali badigeti ko chikoliye birogo apart from obo MCA embare bali aba MCA bali batakete ko chikoliye birogo byo MP birogo byo bosende birogo byo gavana na barobuli chikongote bali na batakere gwetiye emeremo buno mo MCA ena majiko nyali baga ali okubuli bo senator bose koliye gero kyobo gavana osobo MP asense ya Kenya Sara omuntu yo munamboli kanare go jana kin ngeko garaba MCA barabo bagote buna batige emeremo gosibeti buro bwa MCA bajikuriye biro inkitari ko bera gujya saba MP gosino wena saba gabana gose muntu nde bwensi utakere gukuriye kirogo nera ali saini ajikuriye kirogo lakini bano yama jikorana oba MP barabo bediriji ko barabo akegerera bona aba MC okora barabo ni go batige tusuko kero dijikuriye yana batakere kuri saini ekero muntu ajikuriye kirogo kende ngao ibona yunaro ale asamangana siasa Sara ibona abantu bari saini tia bangeri turego na bange mpaka kere kuri saini tukuri alero ekero bono bwa kire bono mambi ko chakira sambiriga kumanyo nande barabi betigire miremo bachikuriye mangana asiasa boigo oyo kabeiro mukonyi bumo waziri asensemo ya petroleum John Masonik erne tiketiama emiremo
korwase county ya Bomet egera chikurie kirego kyo governance county yo boigo na barikia mang'ana abange ntwarobe tigirie korwa mutinyo mutangani gocha no nyine tukuri igoro no nyine morali korwase gitasenia kama nanya ko bakagwetiye mirimo anyaro chakurigia ikirego kyo burai aimeyense ito ya Kenya igonga no nyina abarali bali babwateganga yo chakurigia ebirogo asoborai goikabetiye mirimo unabakora mirimo bande bonsi be serikali iye kina kicingaki ekerorerere deadline usetarikio mwelyo asaba kora mirimo bali be serikali bagocha gwetigia emirimo na kogenda siasa gweligeria ebirogo karatosko ucha sepeji ya 5 na 2 nigo omubarorure ase county chonsi emerongene na isano na ibere korwa igoire yani break down oseniga ibagabaganire kurukere county chonsi ene na isano na ibere kurende tingo soma county chonsi nigongo chore county yetu ya Kisii na Nyamira abwase omwaka 2017 abantu barenge bakichikura niko barenge 546,580 nabo igo 2021 ababwatete chikura niko barenge 56,932 umwaka 2022 ababet registered was new voters niko bari 35,091 igo bono account ya Kisii nigebwata bakichikura valid registered voters baguchi wakachikura bali 638,603 yune account ya Kisii ne account ya Nyamira boigo nigebwata bakichikura baguchi waka bali 316,389 igo ne county kwenda kuru mwaka 2017 abakichikura mbalinga barenge abebwatiri chikura bugose babwatire ekura ukaba new voters mbalenga ne total number y'abantu baguchi wakachikura umwako yiga 2022 ekaro nachole county ya Kisii ne county ya Nyamira county chonsi nchibekire gabo igona bakwenyorera egazeti yao ya the Daily Nation oenda wikase page ya 5 na 2 orole county chonsi na bugwa kachikure chonsi pi umanyanga enze ya Kenya abakichikura mbalenga baguchi waka asirondie Mbona mwajumure karanda takupati morobelu ensakia mtoto wa Ruth no alime yomrobelu Naomi Mokes no alime yomrobelu Aluledson bini Kifaruson Kifarusan yagote baneno ale ime yomrobelu Liliski agote neno ale ime yomrobelu abumkati yabali bandata gote ano bale ime yomrobelu bandata kupati morobelu ensakia mwajumurelia jinsa jonjiga ndata uskamono nyurana igoronto aboro diriboli umonta were ticket yokwenda aso umobogani Camelback litko lichu Michael tokabwato bwali bomo businyurana igata sendi Candice TV ekubwaterana no mobogani Camelback igogia kwarganiri bwali bomo busi ineno ma to bwali bomo busi mboro byo yona tota kero kware ticket iri to chikonyoro bwali bomo busi to chikorije ndagera jeke busi abasani mbakara abange igoro iri tukoregoro kurumande kuritukuria Jumatatu na igoro litukuria Jumanne tuena ne ticket ibere litukuria Jumatatu tokana na asomo swate kokunda malis kurujinse machiri chiagesima litukuria igoro tokaena na gochase umusayo omukuna Dickson Makoli ne nanyo ticket bamule nando tukubuli boli kurwasi kurum anene moroberu wensakia ntubwate meroberio kuru Jumatatu mpaka ichuma bona ototebi merobeli inerie anene elie magani agoja twakwana tote ine morobeli kitubwate litukuria Jumatatu ne litukuria Jumanne ne litukuria Alhamisi amatuka atutumerero omwanje muri tukubona ntubwate morobeli kira lituko asumorobeli bwensakia litukuria Jumatatu magani ngojale twatwara morobeli litukuria Jumanne mogani ngojale twatwara morobeli boigo litukuria Alhamisi omogani ngojale na twatwara morobeli bonto totake tomwanje muri totaina ki Jumatatu Jumanne na Alhamisi morobeli kitogocha twatwara ime yensakia igomono tomali jibuli yao anene nintake turanda se studio turarana ki imwe tena bora bwena tura amina usengwana turi ticket ya banda banga baka kwana ne ticket inde turanyora na ki Dickson ya naje taka oye ticket ya inde tomaye gusuka gochibosi turanda se studio inde tomaye kwera tomaye nga Dickson era anyorete ticket ya Dickson Mapori koro botori nchembwate ticket nairo obwari bomogusi tumerane Camelback
on Friday kuanzia saa 10 mpaka che ke abantu bagotumbuza mpaka ronchu munyo busa bwana bagusiba minto jinsage chikoze nyame sambire ke obozozo to bwana nchure ni participate kwanza mpaka nderete bado barakora ngo batayibona na mpaka ndere kurigera Ndizi TV Dickson ticket ya nere. Congratulations. Obwali. No tonyora ne Camelback tari kominemo. Otinyo ejuma. Tomoja. Ngo bade mugende korore TV aito na yeka maine tumerane Friday kuanzia saa 10 obwali bomogusi tumerane ro Camelback mogose twabekera momocho aino bali botara shiriki baro chitiketi nchigase ni kwenda nwe yande nereye na nyanyorire momocha mutombe nande murigereri mobate ibipindi bigendererete yeko ba chitiketi chairo Oyo no mabuye itokorwa chinsema chia botori imeye town ya Bosongo bwenyoreire ticket ya yo bwali bwo mugusi igairaniritia amaboli amasinini asomorobelyo bwenzakia naye boigo iraneria amaboli alito gukuboli kurwa se studio naye bwebwere ticket egarotomerane asobwali bwo mugusi asoma baganio o Camelback ritiko nelia Friday chitariki 10 nemo kurwa saa 10 mpaka che tumerane Abange na murabugena konye to kunyagoteana ticket njiro asoboli mukorende mbero mwero rena Dickson bwenyora ticket yao igonaye ticket njirororo nabo chinyora gwetera semero bili itensakia kato kubolibo nabo chinyora bo igogo tanyora ticket ya sensemo yensakia kato kuboli amaboli naroro usina bo kwenyora ticket ya so kugora gwetera chishiringi chimisano chioka ende tukonyora na sensemeria Camelback obwali bomogusi ebintu nebinge bikaroro igo yarigani endonya konyora norodi tuko lia ichuma kitariki 10 motienyo oyoiga omwaka oyoiga asensemeri ya Camelback Kirigento no giga kas mbukano Camelback ande gendra nando bokwebwera nande yende yes ngichira nani kama swali mwanzo muligereria bono oyo Dickson obwete ticket nandagache goikase studio litkore igoro ande tukamwa ticket ya shilingi 500 erikiro bwali bwo mugusi asengecho inoro murubiri kali Camelback naye bano mambya to kubolia buno yo mintateba koruri tukuria Jumatatu goika Ijuma asomorubiri bwenza kia uchakerense yemo nenusu karato akorera mangana maya emerobiri nere tubwate omugenaro gochakera lituko ase studio twakwanira amangana gete Jumatatu omugani wano mwana nari ngase studio litukuria Jumatatu tukakwanira ngana gete Jumaine litukuria igoro ntwarenge no mugani gigase studio tukakwanira omurobiri gete oli tuko chaka saa 1:30 neri tukuria Aramisi ngo chitulito twara mugani kera lituko lia Aramisi ase studio tukwanira omurobiri gete rera aro twali tigasinge ncho rero mo maite na ntweko kwananga weekend ya mone nusu ngo chituli kwanira igoro yechisemi imeyoro bongorwa gusi igotwara litiga igori tukuria Jumatatu na Jumaine na Aramisi tulikerenga murobire kitogo chitwa kwanira ochakerense yemo ni nusu kwagacha mpaka church koraga chinza isato karato gutwara nkwana yaito no magani to gutwara ase studio lika lichibuliao wetera se namba yesimi eyoere ase screen yago waigorero nigo to gwakere simi korugaiga ase studio egere to gotabinga kwebwereire ande tumanyangana kyokonyora eticket yao ayerera asengencho lituko nelia Friday to guchikwenda aso bwali onda bwansi ulio tagete kwegorera kero kende ticket yayo orachinsemo au na bokugora wetera se pay bill number ere 7291305 karwe kiralia account name igokulika elietali yago nyokoro kwa Sara olikali obeke chichiringi 500 igokwegorire eticket yawo kurendera ronko nyana na tole free of charge karakwira neirie liboli litwakogorire inyoro majumborina na mara amachiko na mara wangu batu wale likeli etali yawo ngayokorwa oto amachibu lichibu yawo igo karogo tomari chibu yawo oikotomeli etali yawo enga yotorire dikoru ende kwa makuru lichibu igo tiga machiko na mara kwanya
ya kubwatiwa ino twakuburi naki Jumatatu ntubwata umuroberi guchaka saa 1:30 kwekesa to enkwana yito ya bento yetwa kwana litukuria Jumaine boigo litukuria Aramisi boigo meroberi keye toja twatwara asenkwana yo muroberi wensaki gotuma lichibuliao gwetera sena mbeyira seskini ayo grabo elinde tumadoka yasom uriyo ka umutangani gotuma tokwa etiketi ya litukuria leo tuchukumira nsemeria kameli back nara wadeana ko kuna Jones Muturi korwa Nyagware aho dena ndis TV nero yoka ekurwa obosemi obuya mbiya mono Jones Muturi asogote abuna ndis TV nero kwa osenere kurwa obosemi na ndembiya mono asokugenda gutubwatia oyako kuna Dick Jones Muturi korwa sichinsemo jiri Nyagware aho dena ndis TV nero yoka ekurwa obosemi obuya mbiya mono amashabiki tonse lenda gutubwatia lituko lyabona mambia kato enda kuri magazeti kato enda tekuganya uchumbe yao enyenge gwete gotwali chibu gwetera se namba eyera se skin ya yura na baranya namba itonyero jibuya namba inigere 0792192834 igobono toma ichibu ya gwetera namba eyo kero to usko mutwe no yo Minto Brighton kurase gochase gazeti ya The Daily Nation page 10 nomo ose page 10 nigobono Kenya yanyaliko bakigo flatten a wave ya Omicron yani binyinyi bya Omicron nigo byacha nekerundo keigoro gochaguru mwako ulio era gocha tokarabuna a positivity rate egendrete gokina binyinyi binigo byacha nekerundo keigoro kegima kolende naende nigo byanyara kuba bigo sirenchira getiga bigo sira bwango igonga ase a positivity rate ya Omicron wave wana nigere ibere kinu gutainye igoro yemya yani nigo twetane tiekerengo keri nonye ne kyombe kya obachenu nsegima WHO gotebanga goika a positivity rate ebe isano wo chance igo kibya kina bike isano kero bi tobigendrete koyeliwa igo bonense ito ya Kenya yuna mangana mayanga igo tole 2.4% ibere nugutainye asemia igobono ebinyinyi bya Omicron okorekana bya keire asengenjo yakigose asengenjo nje naye togenda tukubwatia machikolia alia yoko tange binyinyi biga asokobeka chi mask chaito asogwaisaba asogotaberera nange na ase ogotumeka chi sanitizer ase obonge igona kikeire a positivity rate yanyanda kwa bagi kwira nanse kigima kolende igombora era singenjo bado 2.4 stile tutagete toche 0 igobano goikera ni 0% no kubata machikali abekire ne wizara yobache mbema teto bati amajiko nandi Samuel Nyamari aho hano arime yo moroberi ko rujinse amajidi cyanya mataro yaguruna Samuel Nyamari aho anengo ryarekero kyobo MC Kitutu Central Samuel Nyamari ko runyamataro aho hano arime yo moroberi aho hano tari gosuka o Samuel Nyamari mbiya mono Samuel Nyamari aso chora umoroberi bu ensa kimeyo to sen Candy Steve aho hano ngo ryarekero aspiring MC Kitutu Central Samuel Nyamari koruye sema jiri chamataro awade anera no ari present to makere gesta na nera no ari me mbiya mono ekato kuska bosio ko se karato kuri mangana ya afya ni go bono murai bwense ur mo Kenyatta iduguri goranya ari tega ko igora bene inyagitari asijinse mo cha cost anene iliyo chikomorekera ose ego chikoringori oborwire bwa kanza asense yitu ya Kenya ekara igorete asense me yogo se kare nyagitari igore tu ni nyagitari ibono ebwa the state of the nation yani nyagitari ni go bono ebwate ego chikokorobo korerio bonene anene abakenya bari chikoera sinzi mo chiri cha India usijinse Jesu ko iriba chikorio borwa obweniwa kolengani nyagitari ebwate chifacility Jones go se bintu byonse bibitakere elikoringoria abantu bali babwato boroire bwa kanza boyiko karumura ibwensa atebete ni gatete na eyene erenchera yamo yoko ene kibuna abakenya bari kuchikoendera go chandeka asense yaito ya Kenya nene karumura ibwensa atebete buna abantu ekero barwalire nigo bari konywa none chibese bago munda go jenya gitari none amate yago jenya gitari asate atebete buna abantu bekorira mpaka baonia ebintu byabo baonia obolembo baonia ebintu byabo endo muntu aji ko rwaliwa kurende aka advice abakenya go saka semia abakenya muna anyari bakonywa chikadi chene chive
ekera muntu kumanya no gusema bingurwaro gusengurwaro kinsa kete agadvice abakenya na tigatonyo wale chikari chene jive ende na turanyoro bokoreri bwanya gitari asenjera erende unge kuna barayi bekera ndasense meya Mombasa bakurawa n'umugabana we county ya Mombasa 00 captain 001 Hassan Jo ni ganya kagotogi murayi bwinze abatabuna ene erenjera yokogendera ene emagendero n'umugwasiri bwa mungana ya afya mutaikawe na ikirane torro nera gadana yaya one merobeli ya afya ni gendete gusirwa sense yetu ya Kenya koigo ni murayi bwinze atabuna bono chinyagitari ang'enye kujiri koigurwa asense yetu ya Kenya ichibwate eifabune ebiebi saro nyorone county ya Kisinero yakagere gutwara cancer center kodende gwikabona nturanyera gose yabekirwe ndurama gose imitinyi etigarite 5 nomo ni hagachu yere lakini togenda takwanyikira unumete n'umugabana we county ya Kisii Chemiso Maribungwae nena bakawate abuni nyagitari yemiroberi yabekirwe ngwagachwire cancer center kodende gwikabona teragajo induro ko ndumanya ki imitinyi yatigarite obisi ntachikuagacha nyagitari nechikukirana gose bano n'umugabana mungao ochikogenda ligasi yerende mugavana atebete korende ensema ya Mombasa erabono ya nyorire state of the nation nyagitari nene kabisa bono bantu bari chikwenda sense meri ya India ngo bakogenda sense mo ya Mombasa yona indune to sabana to bekeru nyagitari nentu bono Mombasa teba India korugusiwo ji Mombasa angujire ko be garama igona ndi abere India ya Mombasa ebo nentu tikato bekerwe sense ya Kisii boigo umuro nyagitari yokora yego tuchinsema cha Mombasa boigo nera sense ya Nairobi yubone guchigokenya owichurira kwa barwire ase nyagitari ne ya Kenyatta National Hospital asabantu bakwenda baichurira nabona ngabandi na bakwenda asensemo ya Mombasa kolende no rukurusia weke Nairobi ka weke Mombasa igona into no gosaba gwitonga nyagitari buneyo ni gwenerete kubekwa singenjo cancer nero ere the leading anene mono cancer yoroiboro cancer yechimbere cancer cancer ndeyonzi nigekuria abantu eyuetakere na intutonyore cancer center ase county to ya Kisii kartos ko motu page 12 bono nigaba menyikurwa sensemo ya Samburu bagotebanga kamoranje to indagira tiagoto wachibesa asengencho bese chimogotwa ntubwate no nyene chiduka usento noega liteyo muntu urali no chikugore ndagira ka nigo batebire ngambi ya serikali etiye ko bachibesa chiri chikwenanwa abose batebire ngano nebese yo abandi mbaro batali ko yekera asengencho ige gutwara mangana mange ntugute scandal nero yechibesa cy'abantu bakire no mucando bw'encara chikaliye bw'encara geteiga abantu mbali goikeriwa boronge n'abantu babwato mucando yunigo barabange asensemo ya Samburu abwaze serikali kwa na shilingi chiri bwisato gochikera aso muntu akire no mucando bw'encara ne namba y'abantu barese county ya Samburu bakire no mucando bw'encara nigo bali 200,000 abuna abantu 200,000 bakire no mucando bw'encara ne serikali nige kwa na shilingi chiri bwisato asekere nyumba kurinde batabire ngali ba moto wachibesa indutole tere ndagirire tayale asenge njoge ganto bwati chiduka stokora chindagira chinga kichecho ase county ya Nakuru bono abantu bali bako deal na mangana scrap metal ose scrap echi muraibwense atuguterare indefinitely niko bano beso kire na gotebaga kikora ncho muraibwense to echingaki asenge nchabu no twale ko rusie nengo ya kira lituko nande niko twale ko korera abantu abange niko baraitwe na Evans Ng'ang'a oyoko represent ekiombegia Kenya Union of Scrap Metal ase county ya Nakuru abwase babolirenga igotora abantu abange gwetania abantu chirwisano 5000 bago deal na mangana yechi scrap metal abwase basabirenga gakibaye gunanye no mutinyi bweka egere bararanga na kibao kora ebinte biga byabo abanyanyimba zinzi ya Kenya niko bono bayirwo bosemia osibanyare bakwegwa mahiri unga kibao chikoligereria agusenga kibao chiko manage amangana ye chikura SNSMA gago security ekero chikura jigo jwakwa kolengana na kolengana mu wasiri bobolendi boime Dr. Fred Matiang'i amo no teni bwa banyanyimba monne Hilary Mutyambai gose Inspector General of Police Hilary Mutyambai niko bono banyare bagote
genda gose gitabu ngeri kyanyanda ke gosokiwa yandi bugwete ekworokia abanyanyimbo tips gosenga kibaho ku manage korenda amangana yechikura sipora yade kanemna litukeli yechikura nigo bono abasikari batakeri nago ikamanya ba record gose kurika inze kire gento kyanyarage gokorekana se polling station boigo ikamanya ba ko record kire gento kyakorekano elinde gochibosio nale baranyale bako gego bakonya gose kokonya serikali ngikia beta se polling station gete ngikia beta go bona abanyanyimbo ngo bono bairwe amaegerio gose tips singa kibago chikolenda nga kibago chiko enekina security gosobole niko tingibole ase bito byechikura inyora nawo de na lero lituko chitarikero nkianda niko tutorde metinye 5 nomo igoro ende tuchikuwa kachikura cha omwako yoiga igona basigari na baraba eru tips gose mbaenda to kugerirwa na kibago chiko golen obolendi ase station gose ase bito byechikura omwako yoiga Ekeroto kwenda ase page ya Maega Kigima ni page bota mangana yechigosori egazeti ne ya The Daily Nation ase bono mogosori Mo Salah korwa sensemo ya Egypt yo nyarako bakagochiesa sekiminano kia African Cup of Nations kolende bakanyarako bakobuwa akabuwa noyo mwaba mogosori baba gochiesere timu ya moya club kemo kia Liverpool Sadio Mane korwa sensemo ya Senegal bona nigo litukolia ankyo timu ya Liverpool gose club kia Liverpool kegocha komera ne club kia Leicester abu asemo Salah agocha kogosolia kolende Sadio Mane takonyaro gocha kogosolia sengenjo nigore imeyense ya Senegal kogendera go celebrate osego chengira obobui Maega yokoba abanyangongo asekiminano kia Afcon na bakaira egekombe kiria kyanyara ko bakegochieswa inse yomutinyo yomo abwase ke timu ya Egypt weterase mikwaju ye penalty abwase baagete timu ya Egypt chi penalty inye asibere igo Sadio Mane no akari kiminano yankyo ase timu ya Leicester bagochesa ne club kia Liverpool Sadio Mane takonyara ko bakagotoka sinjo mogoko noro bado egento kyango gati ase Senegal nigo bari ganeti aba gosoria bwase njera gosekerundo kigoro mono babari ganeti chipara chonsi jikagoka sana abantu bakagoka ali chipara jigaichora abantu bari ganeti timu yumeze ko babanyangongo ase timu jinyinge igo nigo yalenga maskania manene igensema ense ya Senegal nigendete ko tenga na gochenga Maega ye timu eyo ko bwege kombe kia African Cup of Nations bone nzitu ya Kenya nto takedena enkoyo kana nto tangabono ngotenga tole kabisa akindende egemero belie bekwe bene na kwene chikosor juju kuskogochibosho mwanchu murigeria ndo chinga wikirabwo no toko na chira magazeti elitukolia lero na mangara sa magazeti ntorakora lakini ntoko nyara gukora singichinga kinebiro bona tiga nyorere gaseti ya mwanju muri abana nyorere gaseti ya The Standard The Nation ende yonshura gani no nyago wesomera ayebye komunyene page to page yari nto twari kukomanya ko chutedina ari oborito nyuma totarakora mwanju muri ntwa ko bori aneka torengeti ko ticket yo kuira sensa meria Camelback itukuli komi lituko lia ichuma tariki komi ne mumotenyo yo inyurana mambirioka ichuma chipara chonse chigenda sensa meria Camelback etwa ko boliga asomoro rwensa kya kila lituko ngutubwato magani ngutubwato magani twakwana topic gete ko twakwana lingana gete ase egeikaro geito osase ke minaro geito kya mambia litugura chimatato ngoreta toromagani ko jakrensa yamo nenusu ko ikachisa sato na litugure chumaina boigo litukuri aramisi boigo chumatano ngoreta torbe gora kilero ndoka kokote bina ni tuka twakwanda chisemi ime na isiko yagusi kondo litukuria chumatato ntobwato magani to kwana legento gete litukuria chumaina ntobwato magani to kwana egento gete litukuria aramisi ntobwato magani to twakwana egento gete egente kira kinta getoto ebina litukuria chumatato ingito kwana litukuria chumaina ngito kwana litukuria aramisi ningito ja twakwanda tuma ichibuliao wetera se namba eyera seskini ya urabu koko chaka ne lieta liao na ndenga yi ore kayinga yogotoka ende tuma ko ticket ye kanto enda doji wosi gotura somo mokomakaigo ende to kuhirna to kuira SMS mangana itamaya ama ye mambi yabono ime yensake igo toska
omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga oreya Chingigikero cy'umugusi n'umurobilyo w'igikoro cy'umugusi uyure nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso w'umunyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesarate ky'umungo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa n'abandi ari nyumba manyase ba karansite nero komanya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino Omuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ekigusi eriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso tunde baba ngai tenga kitoke moiwe Kirumu obachenu ni goboro bwengencho mono asubagima bwao ine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera ndokora rwandika kitomenye buya kemocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Mwancho muligeria na inde na kwaleganiria semesa ya mangana maya egeren kumanyenga na hararia ya alikurwa semesa yensakia korali tukule igoro wika lero mambia yandra gotubwatia wetera senchira ya Facebook buna Ndizi TV News na begensemo ya YouTube tanyore buna Ndizi TV News na Twitter toti wa magegana bogo tweet @Ndizi TV News na iranire asegeke kekirebosio egeren kumanyenga na hararia ya ara semesa yensakia nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na ndi nigotokoya chaka kurase county ya Nyamira ekerobona omenyi bensemeyo bakire no muchando bwa mache anene asensemo yesikimu Joseph Olina oyokuriye kerokyo bo MCA kurase ward yesise nigobono ainekeire abamenyi abo nganacha kwenakia obaretera mache na magenderero tatunyororo robotyuru kurase okurase mulikito Vincent Onyancha oyugeta sensemeyo litkuligoro ime ye county ya Nyamira wadi yesise abamenyi kurwa sensemo yeskimu ebunge ejabura bwime ye county ya Nyamira nigo bwato muchando bwokuboro kwa mache yokonywa egento batebire bunake bwenerete koligererigwa emechande menere skimuga na mache okonywa muri negesaba mito kindani beresa toiga kyaro si muinari jombego nyora jira mache chikoni lakini ayo konyima ete muranyora
Nyamira alitobwata chimashini chigole mama che chigo sagasa mate wachisa. Eka chimashini echichiro ne bache pia etingunga ene ya water. Ne chikume MCA kubwatie mashini eri ne bale jiwe saka irenge choko ura pipe na bintu binde e bache tema mraka wa etiri ngo simini zibya tibesi amate chiro. Tumanya kumanyanga ngakito wanza kolema mate orangora eskimu yele tonyora mate okonyu ayara maronge. Joseph Orina ni gateberuna abasabange ni gasenga kiyabono batigarito bwa timmeremo engana tebire ewenderete gosirwa. Abana bahito babere bakokwanaga ababareji yu. Oya omona atere mutwa obakwanira. Era atebunga ne engineer. Eskuru yaere gastrato. Ibona ite nimbwate program ya youth empowerment. Abana bakuwa abayibuli batandekire kuhonera icyombe wakorere omwana okire school osomire taranyora gasi nakitowa konya abana aba. Orina boigo ni garireira yogoche kobwatesia abari barigetigo korobonchoreria asoko basira na kuba maegerio bunenchereyemo yokwegendereria. Abana beka to ababwatire torigina n'abantu babakwanire batrasomi ngakiri asara bigokorwa twenda muri uyu asebya asara na indilimba konye inde tabantu bali batosomi none n'abana aba babere kabo batanga ya babere na babere abana kulia ni bebye biroro ne bareka batarabwa tukoboko batebimunga ki ebwenda takobayiga. Aya ni gagocha ekerekeria Joseph Orina oyokoriye kero kyobo misiyo korase gwodiesise agendrete gosire byegwa ase ensemeyo. DZTV MSA yamangana maya. No muwaziri asensemo yechigosori ase kaunti ya Kisii Duke Mainga nanyarete ko bakagwetiye emirimo abwigoro na gosoa ase ebiti bya siasa echate nerum gose Mainga oyomenyekanete buna echate nigetigetie gasi boikeranu na gosoa ase siasa Dete kuira chinga kichika kwa mayanga nekene na resign kurwe emirimo y'ubuwaziri ne county government ya Kisii litukolia lero chitariki isano isato mutinyo kabiri umwaka wa 2022 ndete gotebanga kerege ntukibwa tumuchaka ntukibwa tomweriyoye aseiko ndete kumwirane Nyasaye ngambi yamono angero bogima na koiro bogima ye umwananchi ominto nabo igo eria kabere ngirane ry'umuske James Maribongwa ngambi yamono esoko nge opportunity yo go serve ese serikali yae egiye guchikwera umwaka uyoiga mutinyo nane ekerenge kenene ekiagera naikera decision ye ngeringa una mumanyete ni tele ne koriye kirogo umwaka uyoiga 2022 igo nabere buyanga bari bonspi muna lichi kurigo tebanga bari bonspi barengerete koriye kirogo keri babo cyo n'abananchi andi bakora imirimo imeye serikali wanyare gutiye imirimo wikira kitariki kianda cy'umutinyo kabere cyabono na aremire na abere umusacho muri kabisa na amuire koroki na gutabia abantu bamintunga ninde tayari kubakorera imirimo at a higher capacity na kikiagera natige imirimo likuriya rero Chingaki bono abarai aho gose abanasiasa bagenderete gwetigia emirimo nene mono abakora imirimo be serikali ase county ya Nyamira Isaac Nyang'au oyukonyora umuteneneri bw'ekisemi ase county ya Kisumu na nyarete ko bakagwetigia nere imirimo na gosoa ase siasa litukuligoro tetonyora robotirwaye ase nchira ihabene asa marieta igongoro kwa Isaac Nyang'au Atebe inchino muiburua we constituency ya North Mugirango na beire ingokora egasio se serikali asengaki etalinke abuo ngokorera ministry ya education paka na ikireke wango kurubu alimu na ikireke wango yobo county director
twaragambire n'abantu ba minto banotumugirango osengaki entambi paka twachire twekirenga tweigwananire mbolie ekiruge ky'obuchumbe bwanotumugirango tubwatrane n'abantu baitu turorenga amagendera aitu yanotumugirango mbi yakogendera nintagete kuira libageri kumanya abantu baitu banotumugirango inga rero nariri tukulio moelio y'abantu abakora imirimo ya serikali bako tiga imirimo ya serikali na gosoa amangana a siasa rero na inchi na bigiti amarubane kutiga imirimo ya serikali igobona nesokirie kuligia ekirugu kya notumugirango obuchumbe nende ngosaba abantu baitu mumbwatisie kurubonega togendere kuligania na kuligia chikura osabantu baitu banotumugirango no muraiwense Uhuru Kenyatta litkoligoro na igolete boikiranu enyagitari erachiko bage kuligereria amangana y'uburuire bwa kansa ase county ya Mombasa. Lakini Your Excellency, what I want to tell you here today, na watu ambaye Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Umeona na macho yako leo, umetembea hapa kuangalia mambo ya utibu wa ugonjwa wa saratani, na vile vile umeangalia chemotherapy center, na umeenda kuangalia our cath lab. You didn't have a time or opportunity to look at other areas, but I want to tell you here today and challenge anyone. Hakuna hospitali bora katika jimbo hili la Pwani kuliko hii ya Coast General hapa, hakuna. Today, Your Excellency, you have witnessed for yourself what happens in India. What you are seeing here, sir, is what happens in India, is what happens in Johns Hopkins University in the United States. But now we are not in the US, we are not in India, we are here. Na leo tumeona watu hapo ambao wametibiwa. Tumeona mzee mwingine wa kutoka mpaka Lamu ametibiwa hapo. Gharama ya matibabu shilingi 1,400, lakini kwa sababu ako na NHIF card atatibiwa, apone, apande basi yake, arudi kwa familia yake Lamu. These are the things that change lives of people. And these are the things that we have been working on and we want to continue working on. Na musifikirie ni kwa sababu ni Mombasa tu, hapana. Mumesikia waziri akisema tunafungua center nyingine upande wa Nakuru, twende Garissa, tufungue Kisumu, tufungue Nyeri. Ndio hii huduma ikaribie mwananchi pahali alipo. Nara yokoro aseme science akimwanchu muligereria semambia ya bono kulinde no chikonyora yomana yanda mange gikoraga chinsa isano na ibere cha bono mugaso asinjira yobwenge kulinde mwanchu muligereria ntwakobolia libolyo korwase omorobulyo bwensa kyabono mambyanga korali tukule Jumatatu weika Ijuma ntobwate abageni bago cha studio twacha gukwanira amangana gete korali tukule Jumatatu na linta toto tebinga ingana kitogo chitwa kwanira gocha nseyemo nenusu kwagacha neritukolia Jumaina abo igoro nto batomugeni ase studio nto akwanirete enganagete nabo igoro litukolia Aramisi ngo kitoro gutwara mugeni litukolia ankyo ekarato kwanira enganagete lero ngo twara toro mugeni gocha nseyemo nenusu asto kwanira igoro yechisemi igoro asorgongo rwagusi tomari chibuliao ase litukolia Jumatatu Jumaine na Aramisi ngambi nto kibiri togo chitwa kora gocha nseyemo nenusu kwagacha otomeli chibuliao gweka ase namba era seti byao gabo gosere 0792 192 834 egere tuchigo kwa etiket yao egocheko gosoya ase omoboganyo o Camel Park litiko nelia Friday karokende naro tagete kugora etiket na bagotoma besa yao ochase bill number ya 729 1305
egere bwenyorere eticket yao ekogosoya asoma boganio o Camel Park astoka bwatumoro buli umanyikanite buna obwali bwomugusi ekero TV ya Ndizi TV ekobwaterana no maboganio o Camel Park ogucha kuinyora igikoro astromerane n'abanyangero amo n'ichindagira chikigusi no chikarali ase obunge bemano wachora kuligereria mangana mayako rwasemesa yensakia ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi. Bemano mwajumuri akarandera kubati mu ruburu rw'ensakya litukolia Jumatano gitariki kyanda umutenyo kabero mwaka w'2022 anene inyorana litukolia ijuma nigo tokabwato bwali bw'amabusiga ali asoma boganio Camel Park cyense mugiri cya Kyogoro kareka tasini kya Ndizi TV kubwaterana ana mu boganio Camel Park bakorete irubwali bw'amabusi ubwali no maete mboro byo mwajumuri geri unagotete ko manyo bwali obu tigabwate ticket yao gore ticket yao asisiringi chimisano choka ine tuzikonyora na ali nyorana obwali obomboka bwato bwali bwaye ubwali bw'amabusi iyo nyora n'abasani mbakara ali abange bawo totumbuisa egera moyego ni ujo chaka chinza 10 ichuma mbaka che iko bono yaligani nyorana itukoria misonde na igoro ntwana ne ticket andire antu bwate ticket togo kwa karo kwera ne libori kera ejire chinke ande kwekana ntoboli boli ende tumago kwa etwaboliga asomoro rwensakya litukoria Jumatatu botambe ngo twara mogeni etwakwanira umuroberi gete litukoria Jumaine boigo twatwara mogeni twakwanira etopic gete litukoria Jumatano boigo twatwara mogeni ndakire bone twakubuli tukoria Aramisi boigo twara mogeni ende twakwanira lingana gete ore karongo rakwa akaligeji gakeigo osemu wa Kenya litukoria Aramisi narinda tonde lakini tukuria Jumatano botambe tukwana gisemi ime na isko ya gusitwa kwanda mangana gisemi education ne tukuriria Friday kera ndi ase libolito nigo liko bali tukuria free Friday ekaruto koreto musani ototebinga kia cha to musikyo kugenda kwenda lakini ono ndo matuko tutake tebi Jumatatu Jumaine na Aramisi ototeine karomo gani itagocha Jumatatu ngitogo kwana topic yara na go change Jumaine boigo Jumaine igoro meto magani narenga na kwalenge kini wana manyete na Jumatatu boigo manya neri tukoria Aramisi erire mambya ngocha ibo bono totebi gwetera se namba eyera se skini yao no bana yato roje namba ibi namba ini gera 0792 192 834 igotoma uchumbe yao gwetera sense meyo use ngote tone ngando batuma SMS osa sense ya YouTube na Facebook in fact tomaji platform chons na litora checking ani ngobwire ne ba Facebook aye tomali chibuli aguchyo ne ba YouTube tomali boli aguchyo no nya Twitter aye tweetiri chibuli yao ochia se enamba eyogosa gwetera Twitter iko chinse mo chons aye toma gwetera SMS eyuere gabo na bogotoma
Olio konyora richibu correct. No bona mbe mana bo onyo konyorete wrong igonto kwa. No olio konyora the correct answer. Tumanye komo ticket free of charge. Chimi sana bona igane gasiengo. Una bona uchumie umetepai. Nigo bono tuma uchumbe yao richiburia gwetera senambe yo sara nero tena rero uwanje gutuma sensa media mitandao abo gutuma Facebook na gutuma YouTube abo na bogo chat senara bogo chat eto richiburia ora buto kulinyora ne tu wakire simikuru ato tena yaya na kwa gwire ticket tukuria rero gugwakira tore simi igotuma inyora na maragwa na machigongo bwati gware karogo chakanerie tari yao todenga yo toriye tikuru umakuru amachi richiburia yao ritukuria Jumatatu Moroberi kutoja twatwara ekero moro imeyensa kia tokobori imeyensa kia karori tukuria mami kutwatoro magani kila rituko ritukuria Jumatatu ekero magani ajire topic kitoja twakwana gosekerenga gitu kia Jumatatu ngerikiege Jumaine boigo ni ritukuria la miss boigo intuma kwa ticket ya gogenda na nyona ritukuria ya Jumatatu mtu ayeto monte ticket Damaris kurugense majirja kisima neri tuko liegoro mtu ayeto monte ticket okuna Dickson Makoli na yorte ticket ya ye yobono mwanju muriria tokwenda somo tumo kaigo korende tutarenda somo tumo mtu Brighton na harura takikugura au tagite kugura ticket na bara anyoreta tagote mabati anyore iburieri korende na takite kugura ticket na bakwenda sesimia ya koboko oende mpaka M-Pesa lipa na M-Pesa ogende gari ya pay bill ego sabe business number obeke 7291305 karwa bekire ego business number ngogo sabere account name olike elietari yago amount olike chilingi chimye isano galia pin number yao eyune siri yao gwebekere ego kwenyorere ticket yao kwegorire gwetera sesimi yao ya koboko gwetera as pay bill number ya 7291308 egere gwenyorera ribagali yao chindagera no chikale njuma tenkembete bitume biyeke Manyu murigo tome kerengere kiao ugotene ninje tinta tikote anginga kembe toro agiri ndombe karona bono ninje kinsaga no kumabo bono ninje nga kembe toro nae goto jora ne obwaru musi tetura na studio kere producer ide ko beka anene Dickson yoro na Dickson nanya ole te ticket yae gato chikuira na ni goto kwera no mogadi bweli tuko ide tukwanda mangana yejise mime ime na isiko ya usiana ndi tukuria lero etwakote ito chuko kwanira igoro ya mangana obogi Massey University usasi college life in higher education institutions igoro ngo chukuru kwanira mangana manga okorekana asi university chito anekera borok college kera borokia ba chirororo igo aborokio saborokiwa ega borokiwa students kera ba chirororo igo bono kwanira tomali chibuliao kera producer ko beka Dickson Orana Dickson nere were de ticket ya kago kamono igoto suka ngoira ntore to swa sensemo yejisemi ime na isiko ya gusi aneka tujukwanira amangana akobasi university usi college au ime yensi yetu ya Kenya. Asante. Karanda ukaribie stera nyago seta omogene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingu cha kainkoronga Oreya Chingi gikero cyumugusi no murobyo bwegikoro cyumugusi uyuri nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakapekirwa service egesara tekyomungo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanda ari nyumba manyase ba karansite naro komia baiseke abaganga abari kunyara ba rasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo